Now, אסאך פון די פסוקים, the bulk of these פסוקים actually, איז די וואך אין די פרשה. דער חתם סופר אויפן פסוק אם אל תודו, אם אל תודו, איז ער מדייק א זייער אינטערעסאנטע זאך. ער זאגט אלע קרבנות האט מען שוין דערמאנט אין א general term, האט מען שוין דערמאנט אין פרשת ויקרא, עולה, שלמים, חטאת, מנחה, האט מען דערמאנט. פרשת צו גייט מען אריין אין די details, זאת תורת החטאת, די פרטים, זאת תורת העולה, די מען גייט אריין די מען elaborate אין די details די פרטי דינים פרטי פרטי דינים אין פרשת צו. די איינציגסטע וואס שטייט נישט בכלל אין פרשת ויקרא נאר אין צו איז דער קרבן תודה. וואס איז פשט? זאגט ער אזוי, די תודה ברענגט דער מענטש בדרך כלל ווען ער איז אדורכגעגאנגען א שווערע צייט, איינע פון די פיר שווערע זאכן, א חולה, ער איז אדורך א ים, א מדבר, אדער איז ארויס פון jail. די תורה האט נישט געוואלט דערמאנען די קרבן תודה אין פרשת ויקרא, ווייל ער האט נישט געוואלט דערמאנען די problems און די שוועריגקייטן וואס קומען מיט די קרבן תודה, א בחינה פון אל תפתח פה לשטן. Now אין פרשת צו, דארט איז די עיקר, צו וועם רעדט די אייבערשטער אין פרשת צו? צו די כהן וואס טוט די עבודה, וואס וועלכע חלק זיי גייען באקומען, וואס זיי דארפן טון און וואס זיי גייען באקומען פאר דעם. די כהנים זענען עובדי השם, א עובד השם ווארט נישט פאר א צרה ער זאל געראטעוועט ווערן ער זאל קענען ברענגען א קרבן תודה, ער ברענגט א קרבן תודה פאר די מכה, ער האלט אין איין לויבן, ער לויבט און ברענגט נדבות על ניסיך שבכל יום עמנו ועל נפלאותיך שבכל עת ערב ובוקר וצהריים, פארדעם מען דערמאנט די פרשת תודה וואס נוגע פאר די כהנים, דאס איז נישט קיין סיבה פאר צרות, אדרבה ס'איז א קרבן פון הודאה אויף די חסד, אויב אזוי איז נישט קיין פארדעם קען מען יעצט elaborate ן, מען האט נישט מורא פון די אל תפתח פה לשטן. ברענגט ער בשם זיין רבי די הפלאה אין פרשת קדושים, וכי תזבחו זבח תודה לה', דו גייסט ברענגען א קרבן תודה פארן אייבערשטן, זאלסטו זיין careful, ברענג עס לרצונכם תזבחו, ברענג עס ברצון, from a good place, נישט ווייל ביסט דורכגעגאנגען א צרה, נאר ברענג עס מיט א פרייליכקייט און לויב און דאנק אז ביסט געראטעוועט געווארן, אין א positive note, נישט נאך דורכגיין דווקא דורך א שווערע צייט.